Ухтаын муніс ОБЖ олимпиадалӧн карса мӧд тшупӧд. Сійӧ пырӧ ставроссияса ордйысьӧмъясӧ. Медводдза отсӧг сетӧм, автомат разьӧм да чукӧртӧм, воюйтан кӧлуй пасьталӧм. Кыдзи ухтаса том войтыр водзмӧстчисны таӧн, водзӧ мунысь репортажын. ОБЖ урок уналы гажтӧм предмет. Занятие дырйи дугдывтӧг колӧ гижны конспектъяс, а ӧд збыль вылас, буракӧ, мӧвпыштны, тайӧ предметыс миян олӧмын медтӧдчанаяс лыдын. ОБЖ это... ОБЖ предмет ӧтувтӧ уна интереснӧй да коланатор. Ӧд тайӧ ставыс ковмас миян олӧмын. Тайӧ тӧдӧмлунъяс некор оз лоны весьшӧрӧн. Кужӧмӧн нюжӧдны гез. Походӧ мунігӧн тайӧ вермас ёна отсавны, а нӧшта сувтӧдны вир либӧ вӧчны искусственнӧй дыхание. Тайӧ тӧдӧмлунъяс вермасны мездыны кодлыськӧ олӧм. Олимпиадаын эм нӧшта ӧти испытание, коді регыд кадӧн пасьталас пожарнӧйлысь костюм, мед дорйысьны радиацияысь. Я очень переживала из-за боевки. Ме ёна майшаси буретш тайӧ задание вӧсна, эг куж нинӧм вӧчны, но ставыс артмис, и ме весиг чуйми, мый збыль менам тайӧ артмис вӧчны. А медся кокни меным медицина отсӧг сетӧм, ӧд велӧдчи таӧ урокъяс дырйи. А нӧшта колӧ кужны вӧдитчыны карта да компасӧн. Школьникъяс петкӧдлісны, кыдзи ветлыны вӧрӧд да не вошны. Все действительно считают, что это конспектики. Ставныс и збыль чайтӧны, мый ОБЖ тайӧ конспект сӧмын, а збыль вылас тайӧ ӧд практика, мед кужин асьтӧ дорйыны, видзны олӧм, и не сӧмын ассьыд. Но практикаӧдз медводз быть колӧ тӧдмасьны теориякӧд, та могысь и колӧны конспектъяс. Олимпиадалӧн муниципальнӧй тшупӧдын петкӧдчисны и школьникъяс, и велӧдысьяс, а коді лоас медвына, мунасны Сыктывкарӧ регионса конкурс вылӧ. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.